Status Gunung Agung sané sampun katedunang kaaptiang prasida nangiang malih pariwisata Bali mangda prasida mawali sakadi jati mula. Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, PVMBG, nedunang status Gunung Agung saking level awas dados level siaga daweg rahina Redité sané sampun lintang. Wakil Ketua DPRD Kabupaten Gianyar Wayan Togog ngélingang ring krama, antuk nincapang teknologi sané wénten majanten kawéntenan Gunung Agung prasida katureksain saha kantos mangkin katureksain kantun aman. Mangda wisatawan nénten osah rauh ka Bali, kawéntenan gatra sané tines majanten patut kasobiahang olih samian angga, inggihan ring travel agent wiadin genah tiosan sané mapaiketan ring widang pariwisata. Ini kan dilihat dari perkembangan daripada, apa nama, status ini ya. Kalau memang kondisinya sudah menurun, ya tentu juga harus disampaikan secara jujur ya. Yang kedua juga, kalau nanti terjadi fluktuasi, terjadi kenaikan, ya ini juga harus diberitahukan ya. Karena bagaimanapun kita yang utama kan adalah menjaga keamanan dan kenyamanan ya. Termasuk juga jangan sampai terjadi terlambat dalam mengantisipasi ya. Memberikan informasi kepada rekan-rekannya maupun dari travel-travel ya. Memberikan informasi bahwa status di Bali ini cukup kondusif begitu ya. Rikalaning Gunung Agung kantun ring level awas, pariwisata Bali nedunang kantos 25%, saha akéh wisatawan ngandegang rauh ka Bali. Risampuné status sampun katedunang, pariwisata Bali pamekas ring Gianyar kaaptiang prasida mawali sakadi jati mula, bilih-bilih prasida katincapang malih. Ratna, Bali TV.